Na·a jegitaba an·tangni bilchi, an·tangni idea-chi, an·tangni uianichi, seng·anichi, ma·sianichi, na·a an·tangko change ka·na gita joton ka·bo, namna gita joton ka·bo, indiba man·jawa. Indiba man·gen, Jisu Kristoni bimungo na·a altue man·na gita amgen. Na·a jegita namgijako mande ong·genchimoba, nang·ni gisik ka·tong gimikchi, nang·ni paprangoni gisik pil·jokode, Isol nang·ni paprangko kema ka·na gita ama. Na·a an·tangko chanchinaba donga, angade chu ringrakgipasa, angade sarabisa, angade change ong·jawajokne. Indake ong·ja ka·sa ripengrang. Haida mitamrang chanchinaba donga, angade drugs ringgipasa, namgijako mandesa, angade change ong·jawajok, indake angade bon·aigenokne. Indake ong·ja ka·sa ripengrang. Isolni songnoko Jisu Kristoni bimungo change ong·na gita man·a. Na·a chanchinaba donga, angade namgijako mandesa, angade cha·ugipasa, dakaiti dakgipasa, angade change ong·jawajokkon, angkode darangba namatna man·jawajokkon, ine na·a chanchinaba donga. Indake ong·ja ka·sa ripengrang. Isolni songnokode merkana, Isolni songnokode bilongen nama. Isolni songnokode tom·tomani donga. Isolni songnoko kakket ong·ani donga. Isolni songnoko rongtalani donga. Isolni songnoko ka·saani donga ka·sa ripengrang. Mangmang na·a change ong·na sikgenchim ong·ode, Jisuko gisik ka·tong gimikchi ra·chakbo, nang·ni ka·tongona Jisuko okambo. Aro decision ra·bo, Gitel Jisu, anga angni paprangoni gisik pil·enga. Angni paprangko nang·ni an·chichi su·srange rongtala bokatbo. Aro angni ka·tongona re·babo, angko gital dakbo, ine mina na·a jensalo nang·ni gisik ka·tong gimikchi na·a Jisu bi·gen, Gisik Rongtalgipa nang·ni ka·tongona re·bagen. Nang·ni ka·tongko change ka·gen, nang·ni chanchianirangko, nang·ni katta agananirangko, nang·ni mikronianirangko, nang·ni nachil chiknarangko, nang·ni mind-ko Jisu change ka.